Strike masih. Ya, lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya. Hari ini kita kembali mancing lagi. Ini ada di Sungai Bedadung, di daerah Rambi, Mas Bro. Di depan ada yang mancing. Di depan juga banyak yang mancing, Mas Bro. Mas Randi ada di belakang, Mas Bro. Hari ini saya menggunakan umpan tempe, Mas Bro. Tempe goreng, Mas Bro. Ini saya sudah campur dengan es melam balap. Dan untuk titik spotnya di sini aja, Mas Bro ya. Tidak usah jauh-jauh, sekitar sini aja lah. Hari ini target ikan melam, Mas Bro ya. Oke, mana sudah mancing hari ini? Simak keseruannya, Mas Bro ya. Dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Masih di channel Adikku Mancing. Yuk lanjut. Bismillah. Gede. Aduh, ucul Mas Bro. Aduh. Ban. Pinggir kulon padha oleh kok. Mas Bro. Ya, Bro kena nih, Mas Bro. Lumayan. Tuh, cacat lagi ya. Just umpan tempe goreng. Ya. Aku neng kene ae. Bome gawa. Oh. Ini rumputnya. Ini tuh under. Poh, mek muni senare, Bro. Muni senare. Mantep, Lur. Tarikannya, Lur. Mantep. Kayak mentas sih. Lumayan nih, Mas Bro. Lumayan nih. Ndelep ya senare. Tuh. Aduh, gede, Mas Bro. Lumayan, 3 jari. 3 jari, Lur. Kita cari lagi. Jos.
strike masih. Ayan. Helm lagi mas bro. Hihi. 3 jari lagi. Jos. Yuk cari lagi. Kena kue lah. Wah, cilik tarik aneh. Ngeri masih. Hihi, 3 jari lagi mas bro. Oh, nyapo iki. Oke, yuk cari lagi. Strike mas bro. Manganan yang mburi lur. Muni senari. Opo iki mas Nyelam lur. Peh. Nah, ya mas bro. Lemu. Ayan mas makanya di belakang tadi. Di trolling ya. Yuk lanjut cari lagi.
Mas bro. 3 jari. Satu lagi. Oh ini masih mas bro. Ayo mas bro. Terus lagi. Hasil hari ini mas bro. Nah, mas bro ya, lumayan hasilnya hari ini. Ini mancing cuma sekitar 2 jam aja mas bro, lumayan 3 jarian mas bro. Oke ya, kita lanjut besok lagi. Ini udah hampir 1 minggu saya, hampir 2 mingguan mas bro ya, jarang mancing nih sekarang karena terkendala banyak kerjaan mas bro. Oke, yang masih setia menonton video di Gunggung Mancing, saya ucapkan terima kasih mas bro ya. Semoga teman-teman panjang umur, murah rezeki, tentunya bahagia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap, salam strike selalu.